Нөрүөн нөргүө киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги үчүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт студияҕа ыытааччы Алексей Лукин. Бүгүҥҥү биэриибитигэр саха норуоттарын электроннай төрүччүтүн оҥоруу туһунан кэпсэтиибитин салгыахпыт. Маны тэҥэ эбээн төрүт тылын илдьэ сылдьар айар дьоҕурдаах, талааннаах Орто Халыма олохтоохторун кытта билсиэхпит. Ити кэннэ саха аһын төрүттээччи Иэхсит Хотуҥҥа анаммыт күөсчүт алгыһа туһунан билсиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэр биһигинниин бииргэ буолун. Һук, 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 һук. Дьолуну тосхойооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно. Кыһыл саһыл кымньыылаах, ой-буур оонньуулаах, көй боллох сэксэ олохтоох, сөҥ сөгөлөөн тусаһалаах, эһээ диэтэххэ эһээ диэччи, бардам тутуу, барылы кэскил, барыылаах баай байанай тойон эһэм. Бэттэх көрөн ычак. Дом. Ити курдук ый алгыһын ылынан биэриибити үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Онно билигин буоларын курдук үтүө үгэскэ кубулуйбут СМС онньубар ыҥырабын. Таабырыным эмиэ сүрдээх чэпчэки, дьэрэ онон болҕойон истиҥ. Ытырар уол, эргичийэр кыыс баар үһү. Ытырар уол, эргичийэр кыыс баар үһү. Хоруйун биллэргит эрэ биэһэн биэс 33 кылгас нүөмэргэ «Жизнь» диигит тэйэҕит. Онно хоруйгутун ыытан кэбиһэҕит, оччотугар бастыыр сөптөөх хоруйуппут киһи кыайыылаах буолуонна биһиги эрэллээх партнербутуттан, кэрэ ателье маҕаһыынтан бу көрөр бэртээхэй бэлэҕи эһиги тутан ылыаххыт. Онон ыксаан хоруйдаргытын биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. История дьиэ иһиттэн, тиэргэнтэн саҕаланар. Дьиэ кэргэн историята уонна норуот историята кээмэйдэринэн, дьонунан-сэргэтинэн, төрдүнэн-ууһунан уратылаахтар. Саха омук төрдүн-ууһун сэҥээрии, сэҥээрии, билэ сатааһын бэрт былыргыттан олохтоммут. Ол курдук бу темаҕа үгүс учуонайдар, тыл үөрэхтээхтэрэ, биирдиилээн да дьон күн бүгүнүгэр диэри үлэлииллэр, чинчийэллэр. Ол курдук Сахабыт сиригэр электроннай төрүччү оҥоһулла сылдьарын бары истэ-билэ сылдьабыт. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиги бу туһунан өссө төгүл кэпсэтэбит, ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Саха Республикатын наука академиятын ассоциированнай членэ, Саха Республикатын хотугу, хотугу омуктар төрүччүлэрин үөрэтэр чинчийэр институт директора Константин Ильич Аргунов. Онно Хотугулуу-Илин федеральный университет философия кафедратын сэбиэдиссэйэ, профессор, философскай наука доктора Андрей Савич Савинов. Үтүө киэһэннэн. Үтүө киэһэннэн. Отонно тута кэпсэтиибитин саҕалыахха. То Константин Ильич ааспыт бириигэ бу электронный төрүччүнү оҥорууга опциянан кэпсэппиппит маны таһынан дьэ улахан съезд буоларын иһитиннэрбиппит дьоҥҥо эргэҕэ. Дьэ билигин бу манна туох үлэ-хамнас тэрээһин ыытылла турарый? Бу ый алтыс сыалатыгар биһиги координатор быһыытынан билиниллибит Министерство по развитию гражданского общества министригэр Бравин Анатолий Дмитриевич улахан мунньах буолан ааспыта. Ол мунньахха кини министр бэйэтин өттүттэн этии киирэн биһиэхэ сөптөөх суолу ыйан биэрэн ол онно бу бастаан учредительный мунньах буолуохтаах диэн ол кэнниттэн дьэ съезд тэрээһинэ буолуох диэн. Ол иһин бу биһиги кэлэр пятницаҕа бу кэлбит пятницаҕа наньа манна инициатордар уонна итиннэ сөптөөх ыҥырыллыбыт дьон-сэргэ бу съезкэ бастатан туран бу быйылгы кыһыҥҥы республика баһылык нэһилиэктэрин баһылыктарын сэттис внеочередной съезтэригэр ол онно очерединэн мунньах диэн ыытаммыт общественнай хамсааһын учредительныхтаах. Дьэ онно бу учредительный хамса туга общественнай тэрээһиммит биһиги бу съезд ыытыытын тэрээһинигэр киириэҕэ үлэлэһиэҕэ манна улахан үөһэ правительствоттан эмиэ улахан көмөлөр киирээри тураллар, оҥоһуллаары сылдьаллар. Ону таһынан буланым бу съеһи биһиттэн баһылыктар съезтэрин кэмигэр ыыппаккабыт эрэ от ыйын сэттис, алтыс, ахсыс чыһыларын диэки ориентировочно бэлэмнэнэн сылдьабыт. Уонна ити курдук бу билиҥҥэттэн бастатан туран кэлэр бу, бу кэлэр ыйтан саҕаланыытыттан Бүлүү бөлөхтөргө те Сунтаарга болар түөрт улуус, биэс, түөрт, биэс улуус кыттыһыылаах. Ити семинарга уже тэрээһин үлэрин саҕалыахпыт. Дьиҥинэ тэрээһин үлэрин барбыттара хас биирдинэн доҕордаан Өйдөтөн быһаарар биэрэр. Өйдөтөн быһааран хайдах гынан туох ис хоһоонноох съезд буолуоҕун. Итиннэ барыта квоталаах буолуо хас биирдии улуустан хас баһылык кыттара, хас краевед, хас архивист, общественнай тэрилтэлэр представителлэр общественнай собственнай манна биһи хас республика олохтоохторун бар социальнай слойдар улаата биһи этэргэ диэри рабочайыттан, учуонайыттан, поварыттан, улахан тойонуттан диэн сахалыы этте харахсыбакка эрэ бу манна биһи биир киһи курдук мустаммыт бары дьэ бу сиэгитэргите бэлэмнэрэбит. Ити курдук. Чахчы даҕаны улахан суолталаах тэрээһин буолла дии. Онтон дьэ бу Андрей Савич эмиэ ааспыт биэриибитигэр эн кыттан тураҕын, онно дьэ этэн тураҕын дии туох бу төрүччүнү үөрэтии ханнык баҕар омукка баар этэ диэн. Дьэ уопсанан бу ис суолтата туохха атарый? Ити ааспыкка мин этэн харбыты кырдьык бу төрүччү үөрэҕэ диэн ханнык баҕар омукка баар ити диэн аны туран буоллаҕына ол хаһан үөскээбитэ хаһан ото киһи аймаҕа кытары быһаччы ситимнээх буолла киһи бэйэтин билинээтин кытта бу төрүччү үөрэҕэ киһи олоҕун устуоруйатыгар куруук баар ити этиэхпин баҕарабын ол иһин этиэх симилэппитим бу ханнык баҕарар омукка наука баар этэ диэн ол наукабыт көссүүтэ төрүччү үөрэҕэ диэн наука туох баҕарар ирдэбилигэр итиннэ олох чуолкайдык ырытан көрүөххэ сөп, барытыгар сөп түбэһэр. Ол иһин этэбин этэбин, бу төрүччү үөрэҕэ ханнык баҕар омукка баар уонна бу ханнык баҕар омук науката диэн. Ити тоҕо ити туһунан этэбин, тоҕо этэххэ дьигинэн уопсайынан наука Европаҕа үөскээтэҕэ, Арҕаа Европа үөскээбитэ уонна оттон бу тай сиргэни үөрэтэн киһи аймах олоҕор сүрдээх улахан кылааты киллэрбит хайысха буоллаҕа дии. Ол гынан баран куһаҕан өттө диэн били тахсан хоҥноммут буолан дьон ис-иһигэр науканы оччо-бачча ылыммат курдук эрдэ. Науканы туһанар эрэ курдук. Оттон бу төрүччү үөрэҕин науката буоллаҕына хас биирдии киһи бэйэтин айылгытыгар быһаччы ситимнээх буолан сүрдээх улахан кэскиллээх диэн этиэхпин баҕарабын. Вот. Уонна мин өссө этиэм этэ бу төрүччү үөрэҕэ дьигинэн буоллаҕына олох хаамай бастакы үөрэх буоллаҕа дии. Хаамай бастакы үөрэх уонна бу төрүччү үөрэҕин киэбинэн киэлиитинэн атын наука хайысхалар ол иһигэр бөлүһүөпүйэ кытары үөскээбитэ диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ бу киһи дьылҕатын туһунан, киһи кэскилин туһунан, киһи аан бастаан өттө бэйэтин ханнар буоллаҕа дии. Итиннэ буоллаҕына мин холобура бу тоҕо итинник бөлүһүөк ааттаах киһи тоҕо итинник этэр баҕайыны туохха олоҕурий диэн холобура санаа үөскүөн сөп. Ону буолла этиэхпин баҕаран бу ньиэмэстэргэ үрдээх улахан сүүрбэһис үйэҕэ бөлүһүөк үллээн-хамнаан ааспыта Эдмунд Гуссерель диэн. Ол киһи этэр этэ, туох диэн, бөлүһүөпүйэ хаһан да муҥура биллибэт хоруктаах диэн, хоруга баар диэн. Вот, он, ону холобура атыннык эттэххэ буоллаҕына, оттон хас биирдии тыынар тыыннаах ол иһигэр киһиэхэ эмиэ хаамай тутаах боппуруос хайдах гынан өлөр өлүүттэн куотабын диэн, хайдах гынан өлбөт буолабын диэн ыйытык турар. Онно бары эппиэттии сатыыллар. Ону бөлүһүөктэр этэллэринэ хас биирдии киһи бэйэтин өйүнэн санаатын, өй-санаа күүһүнэн бу туох оҥороча үрдээх дириҥ киэҥ ис хоһоонноох куйаары оҥорон таһаарар диэн холобур өй-санаа. Ону буоллаҕына итинник баар эйип буоллаҕына хайаан даҕаны атын таһымҥа эмиэ холобура буор кут таһымыгар, иэйии таһымыгар эмиэ хайаан даҕаны ити боппуруос көтөҕүллүөхтээх этэ диэн дьиэтинтэн үөскээн таххар төрүччү үөрэҕэ диэн. Бу киһи дьылҕатын туһунан, киһи инники кэлэр кэскитин кэскилин туһунан үөрэх буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына хайаан бу нуруокка дьоҥҥо эһэргэҕэ сөптөөх чугас үөрэх. Хантан да тастан хоҥноммут буолбатах. Аны туран буоллаҕына бу хаама өттө биир сүрүн тутаах өйдөбүлэ дьиэ кэргэн буоллаҕа дии. То биһиги биллэн турар бу төрүччү үөрэҕэ эҥин үөскээһин эһэбилиҥҥэ ичис иэс барара турара мээнэҕэ буолбатах. Барыта били этэргэ да киһи аймах инники кэскилигэр сыһыаннаах буоллаҕа. Хайдах гынан дьаһанабыт диэн бары биһиги билигин бэккэ үлэбит холобура дьон эргэ карнааҕа сыһыан үрдээҕин хатарыйан турар кэмэ. Ону буоллаҕына биир бэйэм этиэхпин баҕарабын бу сыһыан сатарыйыытын төрүттээтэр төрдө дьиэ кэргэн института эмиэ үрдээҕин сатарыйда диэн. Ол аата буоллаҕына хит өттүгэр биһиги киириэхтээхпит бу төрүччү үөрэҕэ дьиэ кэргэҥҥэ тугу биэрэрин биэриэн сөбүй диэн холобур ыйытык холобур үөскээн таххар. Ол онно буоллаҕына ото бары бэккэ билэбит дьиэ кэргэни оттон хас биирдии киһи түҥ былыргы үйэ үйэлэртэн кэлбит көстүү буоллаҕа ити. Үтүөлээх даҕаны, мөкүлээх даҕаны Уоннаттан хаамай интириэһинэй диэн дьон сыһыана бу дьиэ кэргэҥҥэ уопсайынан уларыйбат кэриэ, уларыйбатын кэриэтэ эрдэ. Холобура, ийэ аҕа оҕолоругар сыһыана хаһан баҕарар тапталынан этэ, хаһан баҕарар харыстабыллаах, кыһамньылаах сыһыан буоллаҕа дии. Отто ханнык баҕарар омукка, ханнык баҕарар дойдуттан тутулуга суох бир оҕолор ийэлээх аҕалара сыһыаннара биллэн турар ытыктабыллаах, убаастабыллаах уонна эрбиллээх буоллаҕа дии. Аны туран холобура оҕолорго эмиэ да улахан хаастаах оҕолор кыра бырааттарыгар сыһыана, балтыларыгар сыһыана эбэтэр кыралар улахаттарыгар сыһыана сүрдээх чуоккайдык барыта биллибит дьыала буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына бу дьон сэргэ тоҕо диэн туох диэн этэллэри бу сиэр майгы аан бастакы оскуолата дьиэ кэргэн буолар диэн. Ол дьиэ кэргэн сүрдээх улахан сүдү ис кыахтаах. Вот итиннэ мин холобура биир улахан бөлүһүөккэ иһигинэн ааһыахпын баҕарабын бу Кытай улуу бөлүһүөгэ икки тыһыынча сылан түгэр олорон ааспытка Конфуций кини этэр этэ бу дьиэ кэргэн иһигэр художество сүдү элбэх кыһалҕалары быһаарыллаллар диэн. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу дьиэ кэргэн киһи хайдах иитиллэн хайдах киһи таххара барыта дьиэ кэргэн тутулуктаах. Ону бу холобура дьон сэргэ хиэр майгы хатарыйыыта барыта бу дьиэ кэргэнтэн тутулуктаах диэн этэрэй буоллахпытына биһиги бу дьиэ кэргэҥҥэ болҕомтобутун судаарыстыба өттүттэн хас биирдии да киһи өттүттэн итиннэ ууруллуохтаах. Тоҕо дьиэ кэргэн диэн оттон киһиттэн олох тутулуга суох буоллаҕа дии. Баай буоллун, дьадаҥы буоллун, холобура тойон буоллун, хотун буоллун, туох улахан чунуобунук буоллун, барыт онтон олох тутулуга суох барыта дьиэ кэргэн буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына, итиннэ биһиги билиҥҥи кэмҥэ мин көрдөхпүнэ хаамай биир улахан холобура кыаллыбат өрүппүт диэн бу аҕа ууһун олорон ааспыт олоҕун уопутун кыайан туһаммаппыт диэн. Ол кыһалҕата диэн тугуй холобура аҕа ууһа туох эрэ алҕастаах айып буоллаҕына ол сүтэн хаалбат. Көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ыалтан ыалга бэриллэ турар. Ол иһин алҕас хатылана турар. Ол аата буоллаҕына бу дьиэ кэргэн тутулугар туох да сүрдээх күүстээх дьайыылаах. Ол иһин холобура билигин кэмҥэ холобура олохпут бу норуот киһи аймах инники кэскилин токкуйдуур эбит буолла хайаан даҕаны инники күөҥҥэ бу төрүччү хаамай түҥ былыргы үөрэхпитин эмиэ инники күөҥҥэ таһааран дьэ кэскилбитин кэҥэттиэх тустаахпыт диэн холобураһана. Сөп. Андрей Савич, Константин Ильич бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабын. Оннортон кырдьык бу төрүччү үөрэҕэ дьон-сэргэ бу олус суолталаан билиэхтээх буоллаҕа диэн. Онон дьэ бу съезд инникитин даҕаны үрдүк ситиһиилээх, таһаарыылаах буолуо диэн бигэ эрэллээхпит. Онуттан кырдьык бу дьоҥҥо-сэргэҕэ сырдатар үлэҕитарга сүрдээх кэрэхсэбиллээх. Күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин өссө биир кылгас рекламаҕа тохтуохпут. Онтон дьэ Орто Халыма талааннаах олохтоохторун кытта билсиэхпит. Биһигинниин бииргэ буолун диэн ыҥырабын. Телефоммут нүмерэ 42 тутаҕас 97. Ихорикко ихотан, Ихорикко ихотан, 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 ихотан. Ихорикко ихотан, Ихорикко ихотан, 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 ихотан. Дьэ курдук күндү көр Дьэ курдук күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиэхэ Орто Халыматтан эбээн төрүт тылын илдьэ сылдьар ыалдьыттарбын билиһиннэрэбин. Аксинья Ивановна Ефимова, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна үлэ ветерана, Орто Халыма улууһун Чубукулаах көс общинатын салайааччыта. Итиэннэ Ольга Семеновна Подобашева, эмиэ Орто Халыма олохтооҕо, һээдьэһит. Онно өссө биир ыалдьыттаахпыт. Бүгүн биһиэхэ Нюргустана Ивановна Слепцова ыалдьыттыыр Саха сирин норуоттарын музыкаларын, фольклорун түмэлин научнай үлэһитэ. Үтүө киэһэнэн күндү ыалдьыттар. Оннуттан бастатан туран бу Ольга Семеновнаттан ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ бүгүн биһи һээдьэ арааһа элбэх мин билэрбинэн. Дьэ бу һээдьэни хайа түгэҥҥэ толороллоруй? Ну, хэдьэ у нас по праздникам, при встрече, ну, как бы, где мы находимся, всегда и танцуем. поем. И Какие разновидности бывают? Разновидности их есть медленные. Вот сейчас немножко было это медленное. Есть быстрые, есть грустные. И длинные, наверное, И длинные, ага, длинные. Спасибо. Күнді көрәчілерге этиэхпин бағарабын, бу бүгүн биһиэхэ эбээн тылын төрүт тылын илдьэ сылдьар олохтоохтор, онон дьэ кинилэр иһин биир нууччалыы кыбытан хаҥараллар, онон бука диэн баалаамаҥ. Санатабын биһиги аҕас эфиргэ үлэлиибит, телефоммут нүмерэ төрдөн 2 38 97, бу нүмергэ эрийэн биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп. Ото Нюргустана Ивановна, мин билэрбинэн дьэ бу эһи музейгытыгар билигин Халыма матыыптара диэн выставка буола турар. Дьэ бу выставка туһунан биһи көрөөччүлэрбитигэр баһалыстаһырдатар. Амбаста мин кыратык кэпсиэм этэ музейбыт туһунан. Биһи музейбыт Саха Саха сирин олохтоохторун фольклорун уонна музыка музейа. Ыкса аҕыйах омук аҕыйах ахсааннаах омуктар ассоциацияларын кытта ыкса үлэлэһэр. Оннук эбээннэр ассоциацияларын кытта ассоциациялартан Аксинья Ивановна Ефимова биһитини кытта үлэлэспитэ ыкса ахсыс сыла буолла. Ырааппытты. Оннук биһи музейбытыгар бу дьыл бу сыл Сэтинньи 14 күнүгэр саха Халыма матыыптара диэн Орто Халыматтан төрүттээх Биһиэхэ музей арыллыытыттан бу көрдөрө тураллар. Да, айар аналлаах, дьикти талааннаах дьон Аксинья Ивановна Ефимова, Анна Федотовна Афанасий Федотович Лаптевтар төрөөбүт дойдуларыгар Халымаҕа доруобуйа харысхала 200 сыллаах юбилейа юбилейгар аналлаах выставка арылынна. Аксинья Ивановна эппитим курдук ахсыс сыла буолла үлэлэспитэ. Бэйэтин бэйэтин үлэлэрин туһунан бэйэтэ кэпсиэҕэ. Ото бу студияҕа хуох Анна Федотовна Анна Федотович кинилэр үлэлэрин тустарынан мин кэпсиэхпин баҕарабын. Анна Федотовна бэйэтэ олоҕун тухары Орто Халыма балыыһатыгар эпидемиолог бырааһынан үлэлээбитэ. Мин кини иллэм кэмигэр уруһуйдуурун да билэрибит. Ону кини уруһуйдуура утары атын дьоннортон техникалаах эбит. Кини техниката трехмерное пространственное рисование диэн аттаах. Ону кини хайдах интириһинэй диэн точка бэйэтин туруорар эбит. Уонна онтугатын араһанайдаан көрөн баран туох таххаранан бэйэтэ уруһуйдаан барар. Уонна онтугата хайда бэйэтэ этэринэн онтугата киһи инникитин көрөн хороҕор көрдөрөр эбит. Оннук кини кыһын диир эмискиччи маннык туохтаан уруһуйдаан барбытыгар кыыс оҕону тутан олорорун уруһуйдаабыт. Онтугата сотору буолан баран кэргэн таххан баран оломмут. Инникитин оннук уруһуйдаан көрдөрөр эбит. Уонна талааннаах киһи биир талааны булбатах булбат эбит ону кини өссө хоһоон суруйар эбит хоһуйар уонна өссө тылбаастыырынан дьарыктанар саха тылыттан нуучча тылыгар уонна нуучча тылыттан саха тылыгар эмиэ кинилэр Анна Федотовна уонна Афанасий Федотович улахан эйэлээх, элбэх оҕолоох ыалга төрөөбүттэр эбит. Уонна эмиэ талааннаах дьоҕурдаах буолаллар да. Афанасий бии выставкаҕа кэлэ сылдьар дьоннор бииргэ үөрэммит дьоннор кинини өйдүүллэр, саныыллар эбит уонна туох дииллэр оскуола эрдэҕиттэн оскуола сылдьан уруһуйдуур эбит. Уонна мааны кыра уоллара оскуоланы бүтэрээт да Москва университетыгар искусство университетыгар станковая живопись уонна графика отделениетары киирбит эбит. Кэтэхтэн үөрэнэ. Ол онно сылдьан тыһыынча 9 904 Барасыкын 1994 сыллаахха бастакы выставката буолбут эбит. Халыма Мюругар диэн. Онно бэйэтин дойдутун кэрэтин көрдөрө тапталын ойуулаан дьүһүннээн ойуулаан Ото билин бу выставка хаһаҥылы турарый? Дьон сэргэ сүүрбэһэтте чыһылаға диэри туруоҕа. Оны ким бағалақ баран көрүөн хөп боллаа ди. Особенно эти Халымаа хайдара сыһыаннаах дьоннор хайдыбыт дьоннор Халымаа хайдыбыт курдук сананаллар көрөн хайдан бараннар. Ото дьэ Аксинья Ивановна эмиэ бу выставка кытта сылдьаҕын диэтибит. Дьэ манна бэйэҥ айар үлэлэриҥ тураллар дии. Дьэ бу туһунан эмиэ кылгастык кэпсээрэ. Төһө төһө булла истимитиҥ ыраатта дуо? Онно бу выставка бу Орто Халымаҕа доруобуйа харыстабыла төрүттэммитэ 200 сылыгар ананна. Бу сэтинньи 14 күнүгэр Колымские мотивы диэн выставканы көҕүлээбит киһинэн Анна Федотовна Лаптева буолар. Кини Орто Халымаҕа Северянка, женская организация Северянка филиалын руководителя. Орловевшина Чубукулаах чилиэнэ, бэйэтэ индивидуальный предприниматель, общественница. Вот олин бии бу төһө да ыраах олордорбут, бэйэбит халымабыт доруобуйа харыстабылын туун юбилейын туохтааммыт санаан тураммыт маннык мероприятиены толкуйдаан таһаарбыппыт. Уонна Аиза Петровна Решетникова Саха Республикатын музыка уонна фольклор музей музейын кытта бии үлэлэспэппит уже сэттис сыла буолла, ахсыс сылыгар барда. Сылыгар барда. Аха. Сыл сорукпут диэн биһиги төрүт аҕыйах ахсааннаах төрүт аҕыйах ахсааннаах норуотта төрүт культурабытын тылбытын сөргүтэргэ уонна кэлэр ыччакка тиэрдии диэн буолар. Ол курдук сылын аайы традиционнай бырааһынньыктар буолаллар Якутскай куораппытыгар. Ол цветение тундры диэн, уонна встречи солнца диэн. Уонна музей туһунан иһинэн эмиэ Хермо Хэдьэ диэн вот Хэдьэ түмсүүтэ баар. Вот Нюркстан Ивановна Хэдьэ түмсүүтэ диэн. Ол салайааччыта Акулина Петровна Трайзе диэн Трайзе И бу Колымские мотивы диэн мероприятиеҕа дьэ ол һээдьибитин көрдөрдүбүт. Ол наһаа интириэһинэй кэлбит дьон сүрдээҕин сэҥээрдилэр. Инник мероприятие манна Якутскай куоракка буола илик диэхпин сөп. Холобура сэргээтилэр. Холобура Муоматтан сылдьар Слепцова Катя диэн студентка бэйэтэ бэйэтэ һээдьэлээтэ. Эдэр кыыс уонна 12 саастаах Аайта диэн оҕо эмиэ оҕо һээдьэтин эттэ. Уонна, конечно, бу Муома улууһуттан Галина Колесова диэн улахан һээдьэһит, олох уоппутта һээдьэһит һээдьэлээтэ, һээдьэнэттэ. Уонна бу Орто Халыматтан бу Ольга Семеновна Подобашева бэйэтин һээдьэ һээдьэтин этэн дьону сэҥээртилэр. Аты музейга хас үлэҥ турарый? Музейга хас үлэ эти? Элбэх Элбэх отуттан тахса. Үлэҥ турар. Үлэм турар. Ото дьэ билигин бу кырдьык төрүт эбээн төрүт тылын уонна култууратын дьэ дьон билигин үрдээх аҕыйах буллаа дии. Төһө уустугуй? Ол билигин буоллаҕына урукку кэмнэргэ холоотоххо более-менее Арыйама курдук. Арыйама курдук. Холобур бэйэм ол хааспаһынан тэҥнээн көрөбүн. Эдэр хаастарбын тэҥнээн көрдө. Онно эбээнни оскуола суох этэ. Эбээн биир бар. Мин саха оскуолата сразу киирбитим биир да саха тылын билбэт оҕо. Аха. И билигин оннук оттон билигин улуустарга оскуолаларга эбээн эбээн тылын үөрэтэллэр. Ото орто Халымаҕа чулаан төһө элбэх киһи аҥарарый? Вот ити бир так чуолаан Так, үс сүүсчэкэ киһи аҥарар буолуохтаах. Оҕолуун улахан киһилиин. Но ол гынан баран билигин таба аҕыйаабытынан сибээстээн кочевой семьялар суох аҕыйаатылар. Аха, эбээн тыла буоллаҕына сохранить буолара диэн именно ыстаада условиятыгар диэн. А так маннык бөһүөлэктэргэ, куораттарга эбээн тыла уже симилийэн хаалар. Оннук ээ. Хаалар эбит. Ол иһин таба баар буолан эбээн тыла өссө да баар буолуон сөп. Сохранись буолар диэн. Отон ити тэрээһиннэргэ таһынан өссө бу ыччатка иҥэрии, сөргүтүү туох үлэ ыытылларый? Онно маннык этиэхпин баарабын бу. 2015 сыллаахха проект бу Ордук община чубугулаах некоммерческая организациябыт. Онон туохтаан туох проект хуруйбутум мен. Ол проекка буоллаана бэйэм традиционный шитьёбун оҕолорго биэрэргэ, эдэр поколение биэрэргэ диэн. Бу Якутск куоракка сүүрэ биир оскуоланы кытта договордаһаммыт. Ага, детский оздоровительный лагерьга туох проект оҥорбут уонна быйыл эмиэ проект олохо киирдэ. Нюргусан Ивановна биир гүлээппит, туохтан аайчы түгүлээчпит диһаныбыт. Сөп, Аксения Ивановна, Ольга Семеновна, Нюргустана Ивановна бүгүн кэлэн ыалдьыттаабытыгар махтанабын. Онно инникитин даҕаны бу кырдьык эбээн төрүт тылын, культуратын эдэр ыччакка үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдэ сылдьыҥ диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онно күндү көрөөччүлэргэ санатабыт. Бу быыстапка хэтинньи хүрбэ хэттис күнүгэр дылы ыытыллар. Онон көрүөххүтүн баҕарар буоллаххытына бараҥҥыт хайаан даҕаны көрүҥ, Орто Халыма кэрэ көстүүтүн, үлэтин-хамнаһын билсиҥ диэн ыҥырабын. Күндү көрөөччүлэр, биһи билигин өссө биир кылгас рекламаҕа тохтуохпут, онтон көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, эһиги аҕас эфиргэ чүгэйин бу сиргэ биэриини көрөҕүт, ону билигин өссө төгүл ысымыс онньум табырынын хатылыыбын. Ытырар уол, эргичийэр кыыс баар үһү. Ытырар уол, эргичийэр кыыс баар үһү. Сөптөөх хоруйун билэргит эрэ 5 33 кылгас нүмергэ «Жизнь» диэн баран суруйан ыытыҥ, оччотугар кыайыылаах биһиги эрэллээх партнербутуттан, кэрэ ателье маҕаһыынтан бу бэртээхэй паннону бэлэх быһыытынан ылыаххыт. Онон ыксаан, хоруйгутун биэрии устата ыытарга тиэтэйиҥ. Онтон былыр-былыргыттан саламааты улахан үөрүүлээх дьоро күннэргэ, малааһыҥҥа, оҕо төрөөтөҕүнэ, оннуттан үрдүк айыыларга айах тутарга астыыллара. Саламаат көрүҥэ сүрдээх элбэх, онтон бүгүн биһиэхэ саламаат туһунан кэпсиэ уонна бэйэтин ресепин билиһиннэрэ кэллэ. Инна Соловьева Дьокуускайдааҕы атыы-эргиэн колледжын иккис курсун устудьуона. Дьэ, Инна, баһаалыста биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсээри кырдьык этэллэр, наһаа элбэх саламаат көрүҥэ бааллар диэн. Эн ханнык саламаат көрүҥнэрин билэҕиний? Кэнсик саламаат диэн баар уонна саламаат бу туоҕуттан уратылаах этиттэн эбэр эккит. Ол кэнсик диэн хайдай? Кэнсик диэн саламаат бэйэтэ. Э бэйэтэ. Ол ону арыттан арыынан буһарыахха сөп эбэтэр сүөгэйинэн. Эн бүгүн биһиэхэ тугу астаан көрдөрөҕүнүй? Мин бүгүн эһиэхэ кэнсик саламааты аҕаллым. Уонна ингредиеннэрбитин эт уонна лук. Бу астаах саламаат буолар да? Астаах саламаат. Тере ити саламааты оҥорорго уопсайынан туох нааданый? Саламаат. Хайда оҥордуҥ ити саламааты? Ити саламааты буһарарга биһиэхэ наада 200 грамм ары, 120 грамм бурдук, уонна 1 литр сылаас уу. Бастатан туран чугун хобордооххо арыыбытын уулларабыт. Арыыбыт ууллубутун кэннэ бурдукпутун эбэбит. Сэрэнэ-сэрэнэ барытын буккуйабыт. Онтон барыта ууллубутун кэннэ уубутун эбэбит. Уубут уубутун эбэбит уонна саламааппыт саһархай буоллаҕына көрөммүт билим. Бустаҕына маннык буолуохтаах. Бустаҕына. Маны кутуохха дии. Бу икки кутуллар батта. Саламааппыт маны түһүннэнэр. Саламааппыт буспутун биһиги арыыбыт ардьайан таҕыстаҕына билэбит. Көтөҕүллэн үһэ дагдайан тахсар дии. Дагдайан тахсар. Аны кутуохха дии. Аан бастаан туу кутабыт. Аан бастаан биһи эппитин кутабыт. Бу туох этэ? Бу буоллар биһиэхэ убаһа этэ. Убаһа этэ буолар. Луктаах диэтигин. Луктаах. Лукпутун эрдэтэн хаарылыыбыт. Онтон тиэтин ууга буһарабыт да? Сөп, онтон? Аха, уонна үрдүтүгэр ыламмыт саламааппытын кутабыт. Бу саламааты хаһааҥҥыттан астыыгын? Атта астаабытым аҕыйах ый буолла. Молодец. Не билиэн амсайыахпыт дии мантыйбытын. Оны буккуйбаппыт да, инник үһэ тарҕанын бэйэтэ сытыттаах. Онтон уже сиэри турдаххытына биирдэ буккуйаҕыт. Ээ, сөп. Аха, Инна махтанабыт. Оннуттан күндү көрөөччүлэргэ санатыы тибит. Опсанын дьэ бу саха аһын төрүттээччи Иэйэхсит хотун диэн буолар. Онуоха дьэ анаан бу Арчы дьиэтигэр бу сотору кэминэн күөсчүт алгыһа диэн ыытыллар. Бу туһунан биһиэхэ билигин кэпсии кэллэ Арчы дьиэт маны илдьэ барыахха да остуолбутугар. Маны илдьиэххэ уонна ыалдьыппытын көрсүөххэ. Арчы дьиэтин специалиһэ Петр Слепцов үтүө киһинтэрэ. Дьэ бу дьоҥҥо-сэргэ билиһиннэриэххэ эрэ бу дьэ Иэйэхсит хотун, күөсчүт алгыһа дьэ тугу быһааран биэриэххэ. Дьэ Иэйэхсит хотун диэн оттон бэйэтэ үс оҕолоох эбит. Ол эбэтэр кыргыттара уонна уола бу орто дойдугар кэлэн иччи буолбуттар. Ол курдук Маҕан маҥхалыын ыһыах ыһан иччитэ, далбар хотун сандалы иччитэ уонна күөсүт көөкөнөй булт алт булт ас иччитэ буолар эбит сөп. Онтон биһиэхэ бу сахаларга дьиҥнээхтии асчыт идэтэ диэбиккэ дылы киирбитэ эбитэ Эллэй кэргэнэ Аан Чаҥый киллэрбитэ. Бу буоллаҕына бу сэтинньи ый ортотуттан саҕалаан буола күөчү талгыһын түһэрэллэр эбит. Ити интэн саҕалаан биһиги саха далбар хотуттарбыт, хаһаайкаларбыт бэйэлэрэ астаан-үөллээн, мындыр өйдөрүн киллэрэн, бу дьэ битэмииннээх аһы буһарарга онто да саҕалаабыттар. Оттон биһиги оттон биллэрин курдук сахалар былыр-былыргаттан уһун кыһыммытыгар бэлэмнэнэммит сайыҥҥаттан быһа бэлэмнэнэбит. Оттон ити дьэммитин, отоммутун, сир аһын бартын сир аһын бартын хомуйаммыт, онтоттон хороҕор муостаахпытын уһатаарыбыт сайын оттуубут. Дьэ ити курдук уонна күһүн буллаҕына эмиэ кыстыкка бэлэмнэниибит эмиэ саҕаланар хыбахпытын сыбыыбыт, ол кэнтэн дьэ күөлбүт тоҥнор эрэ муҥхабыт, онту идэһэбит. Уонна туох баар бу барыта убаһа бырааһынньыга түмүктэнэр кэмэ бу сэтинньи. Этинньи ыйга түмүктэнэр, этинньи ыйынан биһиги кыстыкпытыгар дьэ бэлэм буолабыт. Дьэ урутурукаттан итиннэ саха далба хотуттара астарын наардыахтаахтар. Наардыыллар эбит холобура Ньукуолуҥҥа, ол эбэтэр ыам ыйын сүрбэк күнүгэр дылы тириэрдиэхтээхтэр ити кыһыҥҥы хаһаастарын барытын дьэ саас сааһынан наардааннар дьиэлээхтэрин аһатыахтаахтар. Ити курдук, ону ыллаҕына ити бу биһиги ый бу ый үрбэ түөт күнүгэр Арчы дьиэтигэр Күөшүт алгыһа диэн тэрээһин тэрийэн эрэбит. Уонна дьахталларга, хаһаайкаларга аналлаах алаһа дьиэ арчыһыта иэримэ дьиэ иэйэхситэ диэммит ааттаах күөн күрэс биллэрдибит. Дьэ, тоҕо итинник тэрээһини оҥорордугут диир эбит буоллахха, билигин билиҥҥи кэмҥэ кистэлэҥ буолбатах. Саха дьахталлара үрдүккэ тахха сатааннар уопсайынан туох буолаары гынна астарын астаабаттар үчүгэйдик диэххэ бэлэм аһы маҕаһыынтан атлаһаллар. Бултка, холобура, байанайга кэргэттэрин ыталларыгар түргэнник буһар лапсаны уган ыытыахтара, говядины уган ыытыахтара. Ол оннук буолуохтаах. Саха дьахтара диэн оҕонньорун кэргэнин булка ыытарыгар туох баар сиэри-туому тутуһуохтаах, алаадьылаан, алхаан, оччоҕуна дьэ байанайын кини эмиэ ыҥырарыгар кини эмиэ оруллаах буолар. Билигин була оннук буолбатах, ол кистэлэҥ буолбатах. Бу эдэр көлүөнэ кыргыттара даҕаны, хаһаайка буолаары сылдьар кыргыттар сахалыы астыылларын эмиэ бу сөргүтэн эрэллэрэ биһиэхэ хайҕабыллаах, онно көрөргө да үчүгэй дьэ. Ити курдук бу билиҥҥи кыргыттар улаатан эрэр оскуолаҕа үөрэнэ да сылдьар кыргыттар хайата даҕаны эмиэ сахалыы аһы астыахтаахтар, астыахтарын да даҕаны наада. Итинник биһи ол үөрэтэр, ону үөрэтэр сыалтан дьоҥҥо сүбэ биэрэргэ тарҕатыы, иитэр, үөрэтэр үлэҕэ тарҕатаарыбыт бу тэрээһин тэрийэнэрэбит. Биһиэхэ уонна научнай үлэһиттэр үлэлэһэллэр. Ол эбэтэр Константин Максимович Степанов бу кини эмиэ биһиэхэ сүрдээх элбэх көмөнү биэрдэ. Бу манна баар кэлиэхтэрэ биһиэхэ эмиэ учуонайдар, доктордар, ону таһынан саха сиэрин-туомун эмиэ тарҕатааччылар. Именно бу чуолаан хайдах буолуохтааҕый, күөсү талгыһа хайдах түһүөхтээҕий, тугу гыныахтааххыный. Холобура, аҥардас дьахталлар ас астыыллары хайдах турукка киирэннэр астыахтаахтар. Кыыһыра сылдьан астаатахтарына астара табыллыбата чуолкай. Ол иһин хайаатар даҕаны үөрэн-көтөн, үчүгэй настырыанньалаах, үчүгэйи ханаан, туойан, ыллаан, дьэ итини барытын кистэлэҥнэрин ол күн сүрбэт үт чыһылаҕа барытын биһиги кэпсиэхпит уонна билиһиннэриэхпит. Ону таһынан Мастер-кылааска холобура ол биһиэхэ күрэх күрэхпитигэр кыттар холобура Хаҥаластан бааллар, Хатастан бааллар, уну Дьокуускай куораттан эмиэ кыттааччылар. Олор былаан дьэ түөрт түһүмэххэ, уопсай алта түһүмэхтээх. Бастакы түһүмэҕэ бэйэни билиһиннэрии, онтон иккис түһүмэххэ була эт астан. Туох бар эт аһаттан барытыттан астаан аҕаланнар аҕалыахтаахтар көмүскүүллэр, онтон үрүҥ аска уонна балык арааһыттан барытыттан уонна сир аһыттан. Итиннэ буоллаҕына Хаамый туохпут тутаах туохпут диэн биир да туманы суох буолуохтаах. Туман приправата диэн учулуйтахха туох да биир да приправа туттуллубакка дьиҥ сахалыы былыргылыы оҥоһуллубут дьэ кинилэр бэйэлэрин мындыр өйдөрүн көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллибиттэрин хайдах астанарын кэлэн кэпсииллэр. Дьэ ол иһин бу этиэм этэ ийэлэр да кыргыттаргытын кытта аҕалар көрөр эбит буолларгыт кэргэттэргитин кыргыттарын кытта хайаатар даҕаны бу тэрээһиҥҥэ ыытын. Ону таһынан бу тэрээһиҥҥэ кэлэн үөрэнниннэр диэ. Аха, кэлэн үөрэнниннэр. Хайдах биһин алгыһы түһэрэхтэрэ биһиэхэ уйусхаана. Уйусхаана бэйэтин үчүгэй баайытык кэлэн алгыс түһэриэҕэ. Ону таһынан бу тэрээһиҥҥэ кэлбит дьоннор. Өттүк харалаах барыахтарын сөп. Ол эбэтэр биһиэхэҕэ саха агропродукт ити чуолаан төрүт аһы тархатааччы тугунан биллэр. Ол онно буоллаҕына кинилэр эмиэ биһиэхэ ол биристэрин турдулар. Онно Чурапчы бэйэм Мугудайабын. Онно кинилэр эмиэ Мугудайтан бу бииргэ үөрэммит доҕотторум эмиэ бэйэлэрин эттэрин-астарын уурдулар. Ол иһин кэлэннэр онно киириинэн эмиэ кинилэр эмиэ күүдээх барыахтарын сөп. Иннинэн туруммут бу саха аһын таптааччылары, саха аһын сөргүтээччилэри, уопсайынан өбүгэ аһын утумнааччылары биһиги бу тэрээһиҥҥэ ыҥырыахпытын баҕарабыт. Хайаатар даҕаны онуттан бу биһи саха буоларбытынан аспытынан эрэ буолбакка, баай культурабытынан эмиэ сайыннарыахпытын наада. Оҕону кыра эрдэҕиттэн сиэргэ-туомҥа үөрэтиэххэ наада. Хаан өй санаа өттүнэн барытынан дьэ. Онто дьэ Инна ити Петр еще бэлиэтэн аһарда киһи хаһайка астыыр кэмигэр наһаа үчүгэй турукка киирэн астыахтаах. Эн дьэ астыыргар туох турукка киирэн? Мин олох хайдах диэххэ ыллыыр эйгэм киирэр. Ырыа лыхым бааранда. Туох да ыллыыный бэй? Аты мин араас ырыалары ылааччым. Ону үксэ мин Кэскил Баишев фанат туоҕа булабын. Истээччим. Онтон бу эн тоҕо асчыт идэтигэр үүнэйдээн дии? Логист. Логист. Дьэ тоҕо таллыҥ бу дэни? Логист диэн да. Татаатарга ити ынырык интэриэһинэй миэхэ. Уонна инники олохпутугар саха сирин хайдарыгар ити ынырык наадалаах профессия. Уонна Билин үөрэххитигэр тугу астыырга үөрэтэллэрий? Холобура бу халамаат астыырга үөрэххэ үөрэммитиҥ? Ити мин куруһуокка үөрэммитим. Э куруһуоктааххыт Хахалы аһы астыыр куруһуоктаахпыт. Ол онно бэйэм баҕабынан хуруйтараммын уже бу сентябрь ыйтан үөрэнэ сылдьабын. Тугу астыыгыт өссө? Өссө биһиги бурдук аһын астааччыбыт, ол утахтары Саха төрүт аһын барыты. Лэппиэскэни. Аты Петр ити туоххутугар тэрээһиҥҥитигэр ким баҕалаах кыттар булаа дии? Итиннэ ким баҕалаах хаһаайкалар ханнык баар дьиэ хаһаайката кэлэн кыттыан сөп. Онуттан билигин даҕаны кыттыаххытын сөп, хайаапкаҕытын биэрин, өйүүн буолар диэн мунуман, хайаатар даҕаны кыттыһын диэн. Сөп, Петр, Инна бүгүн биһиэхэ кэлэн ылдьыттаабытыгар махтанабын, эһиэхэ үлэҕитигэр хамнаскытыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕалабын. Күндү көрөөччүлэр, билигин ысымыс түмүгүн таһаарабын, таабырыны маннык ытырар уол эргичиэр кыыс баар үһү диэн сөптөөх эппиэтэ ытарча хобордоох. Кыйлаахпыт МТС абонена 5 20 үһүнэн бүтэр. Эниэхэ бу көрөр бэртээхэй паннону кэрэ ателье маҕаһыын туруорда. Эниэхэ билигин эриэн тиийиэхпит биэрии кэнниттэн. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбэр, манан биһиги биэриибитин түмүктүүбүт этэҥҥэ сылдьыҥ. Бүгүн кэпсэтиттэн туох эмэ туһалааҕы түүнэри иҥэриммикки плотин эрэнэ хаалабын. Мин билигин саламааппын сии бардым.